Rafael López Aliaga es el testaferro de Alberto Fujimori. Tengo algo confirmadísimo, ¿sí? Algo que ustedes deben de saberlo o ya lo imaginan, pero ya está confirmado. Este señor Rafael López Aliaga es el testaferro de Alberto Fujimori. Sí, así es. Todos los bienes, todas las empresas, que está al nombre de las empresas de este señor, le pertenecían al Estado, o sea, a nosotros. Desde el Hotel Casandina, Perú Rail, lo que es ahora. Todas esas compañías que están en el Cusco de turismo, hoteles y todo lo demás, fue vendido a precio de huevo en los años 90 en el primer gobierno de Alberto Fujimori. Ahora, ¿por qué Alberto Fujimori vendía a precios de huevos rotos todas nuestras empresas? Todo. ¿Por qué? Porque no era de que quería mejorar con la calidad extranjera, con la tecnología extranjera, porque en realidad él no trajo nada. Él no trajo nada bueno a Perú. La economía, la estabilidad económica, nada. Todo fue completamente falso. Alberto Fujimori vendió empresas supuestamente a los inversores extranjeros, pero en realidad él mismo las compraba con inversores extranjeros, los que en ese momento, los que eran fáciles de manipular eran los chilenos. Vladimiro Montesinos usó a los chilenos para comprar empresas, bienes del Estado que nos pertenecen a nosotros y que hoy hemos perdido. Todos esos bienes deberían de ser incautados y regresados al gobierno, a nuestra soberanía, por supuesto. Alberto Fujimori vendió a precio de huevo roto las empresas y las pagó por intermedio de testaferros con el dinero del narcotráfico. Vladimiro Montesinos entregaba millones y millones a estos testaferros de Chile, ¿sí?, para comprar las empresas aquí a precio de huevo roto. Sí, sacaba de su caja. Así es. Todo el dinero era de la caja de Vladimiro Montesinos. Y muchos empresarios se hicieron millonarios. Luego, todas estas empresas, que supuestamente eran chilenas, pasaron a manos